Kedamtang arni phai 15 arni lakha 21 Borjan constituency Dillai Joseph Terang Memorial Hall along adap porphai 10 apor malom pen KRAA Borjan havar amei pen Borjan angkang kedo rong asar atum aphan customary law ateng pen bisar kindar aron alam aputhak sike kachipipon. Labangso amei along mei charipon KRAA Borjan havar amei ameiphu Kehai Tokbi lapen seke kipi atum lake Advocate D S Lekthe, Jivan Bey, Servijan Timung atumsi thanponlo. Labangso seke kipi amei along jasemet ke rong asar atum aphan methang asai kacheklem thekji Sixth Schedule along ketok law aron ateng pen alamthe pensi chethan chepareponlo. Advocate Lekthe asangho pen Sixth Schedule law aron kethan tekang lake customary law, civil code, criminal act aputhaksi thanponlo. Rong along kechariponji lake village court ameiphu lapen dunmeiphu atum kepamesenji aphan charipon pame nangpo, longle jorlongle, chelar ta longle, bondhok ta pilongle, lamki lamphong tame kangsai nangji aron ateng pen tokjir pensi klem nangji lapen adai tame enpon nangpo. Kejutsi lake non ST mate ST kali atum aphan NOC kipidun lake matha pame pensi pidun nangji. Athe lahenlo jakong kethenailo puta pachinipon. Lapen mei along kachetongdun advocate atum penta Sixth Schedule aron alam than pachiniponlo. Along aprek aprek ahavar seta methang methang lason chirung chirek pensi bang seke kepathanlo, ita advocate atum aphan chophasi. Lasi nelitum pini ta lason athaksi aphrang rong asar atum hala jitu village court ateng nelitum pachun thekji, ba ilitum bisar kindar kethekji aphan ilitum Borjan havar rong asar atum an seta laso chibisar, laso jitu aron ajutang kethekji aphansi nelitum chohanglo, pini alanglitum vanglo, lapen son son hala rong asar atum jitu ajakong alam tangtang nai jitu council pen itum aphan arpu nangpidetlo, ko laso ajakong ta itum rong asar atum ta laso chotengdun thek nai, ba chotengdun pame nai, lason methang rong asar ajakong ta. Ilitum Karbi akhei mate la inglong aso akhei an jongsi ilitum labangso ajakong chiharjak pame, ho pirthe nangplanglo pen, Karbi atum nangplanglo pen labangso bisar kindar pen chenglok, nim rokom pen chenglok, jutang jubat pen chenglok, lamki pen chenglok, pindeng sumpot pen chenglok, lapen ilitum alongri aphan pen chenglok, labang ke jongsi ilitum chiharjak thip, rong asar atum chiharjak thip thek lapen Karbi akhei atum chiharjak thip thek pulote labang ke ilitum akhei aphan mepikji pusi neli mathadam. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.